Tini ang belai ni happy, tangwi ang pogwi se thangpaikha actually. Tangwi jene ang ta ani bokhorok kunu phano moito manya, agi tonmani table sakao hwnkhe o cherai achaina phuru da ang bisingo dai rijak paikha ang saisi maliya. Tini se ang teisa mansio iko. Mo hwnkhe chwng 15 o picnic. Kel kodom mosdeng chanani. Ang khe mosdeng mar kheno thokjago. Kel kodom mosdeng phunukgano norokno bahai khe khai. Norok bo da ang hai kel kodom rok cha. Iko kel kodom bwchwlwi ta mokhai ragwi thangpaiwi. Je kwrani bwchwlwi ang khe aswk khe thokjago, norok bahai khe cha. Ang khe wakre bo kisa hangwi no chao. Tei kel kodom no bo kisa hangwi no chao. Moso rok khe to sogwi paikha iko. Tabuk mono kisa bwkhak khe phulsinai. Bwsa to nogo se kwrwi. Phulgwrang ta khaima muchungma wngkha iko. Hello everyone, welcome back to my new vlog and good evening. Jotono no sari kaham, ani khajani mari kiching songno. Norok tinini ani kaisa chikonsa memories no puilani simi paithak jora loge ri nai tongdi. Iko omo hwnkhe chwng agi kisa porilaimani Maharaja Bir Bikram College o manwi rikha, agini photo rok khe to kaisa phano kwrwi kha. Hinkhe chwng obo Kokborok salo chini college ni hoite rally nokharlaimani iko. Nai nai di sabo sabo kebo no se sini, norok oro ano sini de man. Friend chong kisa comment khaibai di, norok ano oro se de sini, ang bo mong khna. Nai nai bai di kisa. Chini madam Priti iko bwswk bwrwi kaham. Chini Kokborok ma'am. Yango tei sabo tong, tei yango kebo kwrwi. Sabo sabo tongbai comment khaibai di. Ani agini dol kwcham rok iko. Tei norok ano se de sini bai kisa comment rok khaibai di friends song. Mo tini manwi ang belai no khusi wngkha. Iko nahadi mokhai kak thresi tongpaikha, oro khai norok ano se sini bai nai di iko. Mo bahaino chwng Kokborok Day ni mokhai college o program khaimani iko nahadi. Rignai rok kanlaijak di. Sabo sabo ano sini bai comment khaibai di. Actually mo ang tini Godrej bisingo se mano, o Godrej no use khaijak ya bwla. Hinkhe o Godrej o tamo tamo tong kisa naigrana hwnwi naiphuru se ang check khai mano tei iko ano je omo gifts ni no ang belai no muito manwi tongkha, je rinai ano muito da mankho, ang bai contact da tong. Iko ani first anniversary o ano gift rimani. Mo manwi tini ang belai ni happy, tangwi ang pogwi se thangpaikha actually. Tangwi jene ang ta ani bokhorok kunu phano moito manya, agi tonmani table sakao hwnkhe o cherai achaina phuru da ang bisingo dai rijak paikha ang saisi maliya. Tini se ang teisa mansio iko. Mo hwnkhe chwng 15 o picnic thanglaimani. Tepat tamsa ayang go Sabrum digi o ang park ni mung pogwi thangkha. A park o chwng thanglaimani omo. Iko mo bo haino kaisa mankha. Mo hwnkhe 2016 o. Iko. Sini de man norok. Tini omono manwi ang belai ni khusi wngkha, tangwi hinkhe ang pogwi thangpaima se tini aswmsa manwi rio Godrej check khaimani. Hinkhe belai ni tongthokha ang ani agini photo rok manmani, tangwi hinkhe ang je agi pori tongmani photo rok kaisa paisa ani oro kwrwi, tangwi mobile rok bo nosto wngwi thangya diba na mo ani loge ni bo bahai khe jene ano binding khai riphaikha. Omoni kaisa tongo, kintu tei omtwi dress chumjak rok hai kwchwk kwrwi kha, mo bo haino chwng school o, ari sorry, college o program khai phuru ni se iko. Nahandi o photo rok kunu phano kwrwi kha ani aro tabuk. Bini aro khato dudo tongkho jani ano je gift rinai naro hwnkhe to. Bo se ano binding khai riphaimani ba. Photo rok tongkha hwnkhe ano kisa send khai paidi, o photo rok ani aro kaisa phano kwrwi kha. Mo khai chwng Rose Valley o thanglaima se, mo Rose Valley 16 ni wngna, 16 no iko. Aphuru chwng kaijak kha, iko ang mathiya rok kanjak 16 o. Iko mo khai 50 ni, 50 ni go thango chwng, 50 ni January ni 8 tarik di koi tarik jani thango hwnkhe 26 khai chini marriage wngkha ta. Iko mo bo haino, o photo bo haino Rose Valley Park o thangmani ni iko mo. Mo hwnkhe to o je park o thangmani, picnic thangmani, sir song bai chwng tuition pornai group khai thanglaimani. Iko mo bo haino khumo. Ang park ni mung pogwi tongkha ta omo. Sabroom ni park. Friend song, ang ekdin bai se vlog no end khai male, teisa haino hai start khaikha. Good morning, jottono no phung kaham. Tei tini to Christmas, jottono no Merry Christmas and advance Happy New Year jottono no. Hinkhe tabuk hinkhe ang kaisa chikonsa istri songno cake rarina nai tongo, tangwi hinkhe bo je achai drum simi bono ang cake rari tubui phaimani. Hinkhe tabuk bai hinkhe to 6 year wngwi tongo, ang bono cake rario, Christmas, New Year jotto ni time o no ang bono cake rario. Hinkhe kaisa chikonsa cake iko nada naithokjak baikha norok borokni cake no. Tabuk khai borok cake cutting khailai tongo, iko nasikdi. Hinkhe istri ni dada kaisa tongo, istri ni bini moi kaisa tongo. Hinkhe borok chikonsa khaino cake rai paikha. Kai cherai rokni ba obono enjoy haiya diba na, hinkhe sarigo kai to naigrano borok thangwi manno, berai ri de manno bono. Hinkhe nahadi borok se silai de mani cake jono waisa tuklai tere iko masa kai bini moi no tugo, masa kai bini dada no tugo. Istri bai maimi hinkhe belai siplai wngwi tongsoka borok. Iko nahadi jono waisa tuklai tere. Hinkhe tini tangwi jane borokno photo bunani hinwi photo buphuru ang to buliya. Tangwi baswk bini bai bai kiss rijakna soya, bini bai kapsoka, agi cheraini hai wngliya hinwi, hinkhe akon cheraini jora haiba bahai wngsinani na. Bini kwkwino je bini ichha twi khaimayani bagwi aswk khaino kapkha, jolijaksoka, tangwi bo cheraini jorani hai wngya, ani kok khwnaya hinwi nok bisingo phai se ano jolijagwi kabwi sai tong. Kai friend song, ani channel no kebo kwtal wngwi tongkha ba kaisa subscribe khai ridi. Cake rok cutting khailai baikha, tabuk khe ani senta khoroknwi rok tamung tongkha nahadi ko, ta khe borokni dance naidi norok, mwsalai tero Jingle Bell ni dance mwsao. Oh, copyright ni kirima bagwi dance bo norokno dance ni je mwsamani a gan bo ri maya, khwnari maliya. Nadi bini dara bai bini moi hinkhe borokno nasigwi tongo, morok khe cherai khuba lachina siya kota. Nahadi tamung tonglaikha. Borok kwnwi aswk khaino bo walaio, nugwi bo tongmani ya kwnwi rok. Bas bai khe phaisidi wngkha. Maimi nogo thangya da nwng? Ai Maimi. Nogo thangya da? Oh, friend song, jotono Merry Christmas. Ang khai awan khai tongo. Tamni hinkhe bini papa tini kisa awan chana muchungjago hinkhe ba awan phula phula khai tongkha. Hinkhe salbo tini kisa dila dila tei Christmas ni din, bobo kunu jaga thangliya hinkhe ba awan chana muchungo hinkhe awan khai tonikha. Yango khai bwsano se mai tugui ma toni, iko bini mai nahala. Buma rok hwnmale yang mai tuk twtwino. Mai tuk twtwino awan bo khai ma tong tangwi hinkhe mai tuk bo mai khosai chaya hinkhe ba waisa waisa khosai chao. Yang awan bo khai tongo hinkhe chini scooty rok bo kisa nosto wngwi tongkha hinkhe bini papa scooty servicing khaina thango asani ang khai bo mai chaya phone awan khai chari de hinwi tongo hinkhe ba awan khai sibani hinwi awan khai tongo hinkhe awan rok khaibai teisa norok bai haino hai malai phiwano jotono teisa Merry Christmas. Song iko ani awan, awan khai paikha, yango khai cha iko phunugano. Iko mo isrini papa nwngnai, green tea si nwngo bo, tei awan. Ang khai to mai kisa chai paikha, bo khai mai cha tiya phunta, diet khai bo diet. Hi, nin cha. Le lo aapka cha, hi. Romdi. Awan cha da mama ne? Chai ni di kaisa papa ni awan, papa bai baksa cha di.